Gabi mak gabi. Asa buat kami, Tuhan yang kondang nami, diulau nami sedarion. Marpangi doa kami, asa alu-alu hodamang majo, tua mata pardengan basai, anggiat sian nama muka, satu nama muzungi, di pati urtuhata, ari sedarion, jala di lehon, rohana mardami sonang dihami saluhunda. Alu-alu hodamang ma. Maulia temadi ho amang padenami. Sonari pe alu-alu hodamang ma. Tu amat teraja inata sori pada doh tu situan natorop. Ati boha adong akada pajolohu do napapurihu. Dia kapangulahulon nami diulahun nami sadarion. Asa boy hami marisal buat. Alu-alu hodamang. Mauliate madiho amang padenami sonari pe neng manotor mahami asa siajur mula-mula siajur mula topa baik damang dihami kodang mula-mula laos padamu tu kodang sopa. Mauliate mayang padenami lunga di baik ko dihami kodang mula-mula asi marwan itu hatta tutu lumobi diulon nami sadarion asa marmula gabe marmula horas dihami saluhna si sada hasuhu todoh di boru nami nang berenami sonari biamang padenami nang mangaliat mahami asa tukang giat lihat panggabian lihat perhorasan dihami saluhna pino parria punami persasi rumonggor di namar hula-hula dohot di namar boru nang namar bere jadi mangaliat mahita teh hambu ba di jolo kan berdalat tu siam duit atau sadda jadi olam masuk kaban non ihuton daunga masuk sudia teh muloboyan non rak mangaliat madoh boru saluhuna amang padenami baik damang dihami godang liat-liati.
Jadi songonima di dok rohate. Dia kalah seni rohata. Batu dua tambah dok rohaku. Tubona suhu ta. Ate. Asa dos rohata di kita. Pendopar do puta bersasi rumonggor. Jadi songonima molo hala inang hamunau pak notahe. Idi serenai. Imatong. Pajolo hamuma, kan? Pajolo hamuma, pajolo. Jadi asa baga sabutul letong. Na tua-tua do siapa? Dah, sok kamu siamu non. Baru, iya, siap kangen. Oke, baru rumah, senomor 2, senomor to, ido. Jadi, amang pada nabi. Asabur hak mazul hami bapa dulu lasni roha nabi dina pasah sulang-sulang pahopu bona hasu donon hami margasi hobing pinopar riopu nami borsasi rumonggur tula hula nami marga nenggolan baik damang mazolo godang nahu partusi Marjolo mo salam
nami dia kalas ni rohata dihita kana mardonga tubuh di ulau ta sadarion di nama bayar ada nagok sulang-sulang pahopu ita tu ulah-ulata las marohamuna dihamuna bonasuh nami songoni ma hata nami dihita na maramarangi tuhamuna bonasuh nami jadi di partikianon upasahat tami ma tuhamuna iboto nami lain nami amang boru nami nabboru nami nion idea Tuhan biarin na dengan naulion masalah roha ala mabayar sulang pahopu ma hula-hula nami ya eda siagit matutu biarin naulion setaba rezeki dihamuna atau penong songon dia pa ben nami eda kami aka berumuk ba se manupak tu nauli masudi nangi unang dilahmu sa pangalian nami alias ada ni roha nami maka berumunon saya tanya kok kamu asalam tu sadana kami asa dapat rezeki kami asa boy lenon nami se na balga tu akka hamu hula-hula nami songoni mahata siak kami berumuna moliate dihamu pergot Cina pergot sidong kami nang manotor ya ham berhobing asabe kamu berhobing jo di tortor nami melihat ya obus Ido segede Unga be. Aino na huruf. Jadi soni mak. Dihita pinoparyo punta bersasur monggorate. Molo amat dokom masih atusan dohita di sisude. Dinaung roak kamang borut takai bototan dohot aka rajani boruta tumpe gabe. Tu bona suhu da di pasahat silas ni rohana molo amat dok si saya dapat caluat dohita saluhu na di siate jadi lasongoni masih doron nami dihamu akai boto nami lain nami amang boru nami nap boru nami di saluhu na naung pinasaha muna tuhami aka hula-hula muna saya dipasu-pasu Tuhan mai gabi mata las ni roha dohot manikopi saluhu na dia ka ulau ta sadarion Jala hami pe bertangi yang mata-mata par dengan basai
asa dihamuna saluhuna rezani borong nami di pasu-pasu tuhata nani ulani tangan muna di huta nang di balian di leot dihamuna sinurna pinahan di gabe nang di ula asa ubal gasiani boy terpasah muna tuhami hula-hula muna tutiki arina naing roh songonima di rohanami sidohonon nami dihamuna maka melatihon saluhuna kana dengka doa kana uli nabi nasa muna tuhami mauliate dihamun jadi sonari pe manang nasongod dia nata manang nagabe holap mo nasuhu tate alai amadianra iutom asabor hati tamadabi nabe borot nunga ya tujuh oke jadi amang pada nami asabor hatami madabi nabe borong nami ini ahisak to ay hopo soro pe ho nyo papade sidistion iuton son hodor raja jolo di zona lain gabe saya tuku di holau oke baidam majolo kodang sabi asabor hatabi manabi boru nabi doakan boru nabi Jadi buah dihita abu juta buhui godang ta nunga ate kainan ai si pata unangan nong marugutu gunda apalagi kainaton do susukunon molo nunga inat tate nunga we dia kamata jadi dos marohat tate jadi songonima amang pade nami ala naung sikop panortoron do dibuat tami tuan di wendang nami di partikianon hatani na tua nama dok tinahu mual tio binait panguhatan baidamang madihami si tio laos padoma tuasa hatan marga nenggolan dohot rombongan saluhuna nunga radehami rajani pamoromuna pino pardopunami borsa sirumonggur majakod di haroromuna alani tuhamuna tulang nami hula-hula nami marga nenggolan rap dohot tulang nami luwis suak songoni madon rap dohot tulang nami sigalingging dung sikop odoran ni tulang nenggolan masuk mahamu tulang nami sigalingging lau songoni ma dihamuna saluhukna hula nami siatoru sahat tugijang asa rap udur hamuna raja nami nunga radehami pamoromuna
majakod di haroromuna di pertikianon. Songoni madihita hula-hula hasuto parboru marganenggolan. Alanong-along zow-zow ni Raja ni Pemorota markasi hobbing. Asa raudur maita manggohi zow-zow ni Raja ni Pemorota markasi hobbing. Dihita parboru nainggolan narosya sarung-arung doa karopongan lumubima di hahangi nami nahunabot kami di luaton Hula-hula nami baik damang majolo panomon-mon nai. Roma habu raja nami. Hula-hula nami nenggolan.
dihamuna hula-hula lami nenggolan tulang nami dot hula-hula nami saluhna di bagasan hai pason hami pamuromu margasi hobbing saluhna di pasu-pasu tuata hamu pe hula-hula nami nenggolan do rombongan do tulang nami di bagasan hai pasok kamuna Roma dapat tok kami molotumpe di inganano nakaraja nami hucakok kami haroromuna dusun naung ditongani bagas nami mai raja nami las marohamuna songoni mahata sian hami margasi hobbing mauliate di hamu margasi hobbing raja ni baru nami aranung sadaroh nami di son mangkohi juju muna di raja ni pemburu nami margasi hobbing aranung sahat kami di pugun di alamamu songon na sinakot do molope dio pastikyon nong di pugun alaman muna ma kasahatan nami tor rajani baru ana adong do kubuat kami songon habu perdison tamain narohan nami asa ujuhuk kami so songon paras spirit na bui dibuat kami ka kuda ulam tuaka kasahatan na soni mara kupangiro kami so partikios sawati sian rajani amang baru nami marka shopping gabe tuh man gabe masuk salak kamu so salak baru itu so tiap kamu so para spiritual jadi marsya zara kita rajani baru ala along huwa kami para spiritual kujuh kami majok omma para spir tu baru nami baru na yang golan na adong di sigaling gengon boru dirasai boru nenggolan na arong disigalinggingon tasalo parbuai pir sian raja ni ula-ulay sudah ma boru nenggolan ay dia na arong disigalinggingon no poros pir arang boru nenggolan kamu tungri para hober kami para jongjong muna las rohamuna hipas samuhu dapat kami diulota di bagas satu kyon Sanggia matutujulan darion salam ditambah dua mahai pasot di hamuna di hamu para kelengon nami suaksoni manang di hama kaulah ulamuna di nabangadupi ulamuna di bangsa tiko saya totong ma dilotuan hai pasot dihita seluhna raja ni amang boru di naroha menak kaningan raja ni hula-hulam dihut-dihut tidak kena tulang moher buwe pir sanggia matutu hujulan darion firma pangkabiar firman horasan di hamuna marhite ulauna pinato pamona di bagasa serion asa sawon hatarina do madohon nami asa por pirma bokki bahul pasalaman pirma to dimona selu jurujuma dalam ya kapasamotan molate maraja memang baru jadi arong statik nais tapan nami di hamu raja di pemburu nami markas mari kai pasatam on nama tuhami salukna kahula-hula mana husdo tulang lubis pagi tuhami panirosa kamu molat sayang giat matujulan naryo Tima salam di rumah ni na pinutuk ni raja ni pemburu si hoki di hamu tulang nungga lusuran nami khusus jabar di tulang jadi mola tema di dua tang mola tema nang dihita salud na marlas ro di besatikon hita kasih baik Jadi, kau sorry, dari hamu kedua punan suhu jadi nami, ketepatan markas kami pada Dikokoni pada tujuh hati muna. hai dan arung raduk pami Amang apa loro hami, ulah mula lubis uriata. Imam son na ngadiri di pesta imana makalar susul poamu on nama pasaton nami marga mau lihat nenggodan jadi adong dua karan dasar siat tong di uriata otik society amat tidak batama makai pasebutan asa sititi masyokang kurang-kurang parauna otik society na sa tong di uriata amat tidak batama manggohi pas-pasuna oh ai ko dai Santami tu pepe. na dapok menari ku taon soalnya marasi dono tulang ate Jadi mulia tema di punguat nomor las niroha di bagasan tikyon. pasaha Sumoni masuk muse matu inanami inang dewi kodongan inang disodonganmu sapunguan siantongan di huriatai paribani lahu manggohi pariban si melau udangan ni inang ima dinapasaha sulang-sulang pahopu keluarga ni inang tuhula-hula inon marganing golan. Jadi ala ni otik sosadia na tarpatu pahami sian punguata sian dos nirohatai sayang lihat ma pakyon ni inangi molo tugula di beninang saya tonggi mai
ya tu sira saya acimai saya Tu si tuma garis- akalas ni roha dohot akas ada Si ni garis roha dur, pasal- di keluarga ni inang tujuluan ni arion asa anggiat gabe keluarga nagabe sitiruon No perjabaran ina ini nagabe gula siri. sitiruon di No. tonga-tonga ni masyarakat na humaliang di Jabar- inang Jabar- jadi songoni ma perhatian, inang dak hata persau, nabuta Jabar pasal perhatian, kami perhatian. las maroham Iya, inang pertanda. rabdohot keluarga Kalau sa persau sudina kan Jabar utima taman makatahon. moliate. Jabar kesini. Benne namar ulaon. Baru nami tiga halaki namar tinudor. Tarak ni pari. manang tuhamuna inanami dongan ni Itorbain. Opat. Asai juwo. Kami membuat ditanyang nami siang giap malam tu majuna hamuna tung masai taboy de munai pas tu roha. Jadi tanya kok kamu nama inanami. Lima. Itorbain kamu lima. Asal tu Baik kamu
di Messi. sehat na mana, lau mangalului na rikot di akay anak penamion. Ima si dokonon nami Ah, muna. pasaha mamuso tutara ni. Alay ding mata ni ulaw ni. Mangelek kami mangido. Molotong adong. Nahumurang dia ka pangulaw nami. Molotong hurang sikop peda ini si panganone naking dalam mumay mabotang yang tutuhat ka. Asa dia ka partikian na renggan dia katikin na nenggero. Boy lam tau hita mangulaw nulaw ta lapa mamudu-mudu estem taon. Alani do gomosu pangido kami. Atau kamu. Tuita Ala torok kunang do. tuak kabere nami ate. Kita nasihat Asa secara mudo waru. generasi Ya, penerus karena nontonan ini. don. Asa boy kita tetap Ah. kerjasama. Mengulaw Bagur membantu kamu masih anggaran nasa- dasar nasa usai bagur. dot anggaran rumah tangga nestem tay. Di sok kami membantu ketentuan yang anggaran dasar do anggaran rumah tangga ni estem tay. Adong hubuk kami. Molotung godam tang napola torsia duon, molotung peotik tang napola torsi tadi kono. Alani ima dohonan Bapak nami lahuma, ala asa torok siti do. sikop pama. Kami. Golang-golang pangarahuna. Namar hamaran Otik bisa sosadian secara na waru suni natapasaan do. ni Ya, estemi, Turban- magkoroh madio Bapak- godam Bapak- pasu-pasuna. Amang pada nami. Ima? Amuma, raja nestom molotuk pet Atau betul. jolo yapuhamu. Partikano kepasatami. Masa dua Ito jalan nami itu hasu bisa tonon. sektor ataupun. Naing Kalau banyak share, kami betul. marlas di roha di bagasat tikyon uhut marsi Betul, jalangan. betul, Alani betul. baik kamu mah nahobar tu sih. Kalau bisa nanti jajak tekan. Dah motor. Ya. Ora. Saya syukur rohanami. Dia dong wain Tuhan nahurang dihami. Uban na sasono persoryon nami. Saya lalap pami di tipa hapong goson. Nunga magurang akapahopong miraja nami. Ngakat kinabe dapotar rokap. Jadi tubuh di rohanami. Jalados rohanami. Pahopumon. Dohot borumunaon. Ay buhama ya tapasaha ma. Ada nagok marhiti sulang-sulang pahopo. Tu raja ni hula-hula ta. Raja nenggolan. Asa marhiti tangyang ni raja isaluhuna. Gabi dapok na talului. Jupang natazalahi. Martaba-taba pasu-pasu ni tuha-tuhita. Tudiki arina naing ro. Nasoni masakap nami raja nami. Jadi di arina uli di arina dengganon. Napasaha sulang-sulang pahopo mahami manggarar arat nagok. Tuhamuna hula-hula nami marga nenggolan. Iya naman uko perajai. Imalakla na. Imauno na. Imahatana. Jalai manani do na raja nami. Mauliate. Maulate marajane pemurun nami si hoping. Nunga takas di hata kamu. Iya rumang ni ulawat ta sadarion. Lumubim ma mararpok kami hula-hula muna marga ng gulat. Holan hutangi hami di paduhamu masay nasir rohanami di rumang ni hata na pinasahak mo tutong-atongan ni hami hula-hula muna marga ng gulat.
Soan matua pituli nai pelu juga nami nipi uli nipi nami di hatapan doha munai adok kamu aka pangadulan nami itu akan ngero rudiru nih nanaing pasahaton manggar ada nagok kamu lumbubi ma di sulang-sulang di pahop pos roh nami siang hami hula-hulamu margana yang gulan totong di belgani rohamuna di tikion lumbubi ma tuhami hula-hulamu margana yang gulan nang tuaka salhukna katulang pe molohami hula-hulamu nama dok tuhamu jumuluh pasahat kami tentang hamaletan roh nami tu tuhatai diwelgani rohamu na napasak kupami di tikyon di yang manggaran nagok ma dok sulang sulang tuhokku asima rohan tuhat tu dia ka sulamu nang akasi pikiramu diwelgani orangmu diwelgani satikyon pos rohan nami disalhukna dia kasakap dok pikiramu pasuh patuhon di tuhatta ganup kamu marsada-sada jala tuhatai doha parusak tanagok boy aka mangalehon aka dalam di pasu-pasu dia ka di ulaun na pasangapun akan atoras lumubi ma dia pason mara depok kami hula-hula muna jadi dohonon nami masongon nama tua asa tetong do dohonon nami ania do bagawi nati tabuan ari muna do gawi ala takas do ber kami lumubi di nama ulaun kamu marsi paroloan Hemat itu. Nombana raja nami. Ulah nami. Malate ma ala sikok lo tahata Indonesia teh di Blue South dalam hober kami akhirnya isinya isido panggohina isido panggurgurina akhirnya si wer kami raja nang baru naik malate ma berko kami di rumah ni natahatai di Parsigabiri ni kami hula-hulam nunga kujalo kami di sopa gohina di sidok panursuina tuhat tama tetong akan nama pas pasuna dia murah yang muru Oh lo tuh lah. no ipe di anggi di rumah ni natahatai Parsigabiri dohor rajan pemurutwa marga si hobing sesuai pakatayota nunga sesuai pakata do raja di pemurutwa nunga di sope nunga isi pangkur guhurina isi do pa dosuhina no apa inang dalam amat taruh kamu ma ulos munai langsung marohamu itu rohama itu kamu manong rasok kamu mainang Ras. Di gudang ma di luluan namar las di roha. Lumumi ma di hamu tulang nehelan nami. Jolos di sanggar sokot kete tua sabi noto. Papai kururuan jolos induk kumar kate asa takasita. Dia karu nina sisara pakal nabur di burta marka suatu soni maju sekukam marka harata ya. Kami masalah horas di hamuna hita saluhna mula kami paparan ni opui raja ni abaton marka nami sigalingking ma malate ma di hamul gilega tutur setawi di ulaun ni bortona teh ala sisa da pangalian bur ma ita di geleg ton hamuma hahanami kami ma angkimu di liga tuturi ope noain di hamu ahadoli dilegati utur sana urok sunakotet nunga gudak kuzalohami songon Parsigabiri ni geleng tahun kami marganeng bulan aka apara sidoli
Gabe horas. Dono nami pastikyon di nabalgay uzalohami ala sisara pangalena burdo hita sinamat sikiri ni pasaha ni pahokutta nang boruta tuhame anggidolim lilega tuturi tumbal garuk posrohan nami deba sian ala sisada burdo hita digelem tamar kasopik molutuk sok dia bina buru patu pahami diruh ne sisara pakalena buru hita sinamok di burtai dang nama ori sangakmu Jadi mulai itu kami masalah orang, ya benar dari bulan. Nah itu sebelumnya kayak kapan kalau kita ada emak siang nak alami secara bahasa guru cuma mereka akan jadi ini kan yang bulat jadi berarti para mereka deh. Mulai itu mah para dulu kita perlu di dalam di persiapan di dalam di dalam sudah makan di sana Tuhan. Nanti mah kita baru kebetulan dari oke. Sudah ada pulau, mana yang sudah letak, mana yang sudah terkait itu. Kalau PHP, kami di Solo, kami di Budi. Kalau memang di Solo, kami memang di Budi. Kalau oke, kami di Budi, kita bisa bangun. Kalau memang Thailand, kita sudah orang atau kalau ada orang bisa kami dan alasnya doroha lasir roha kita ya kolombo Maria iya atau diname akaba marga sigale cuma ada kurang nanti itu sugari nama natwari sada roho tutongan ibagas nang papungu mapam na tului hulak kata setabi do hubangi roto itu ale molorok unang zuruham setabi raja ningkulan asura mangolu dope perekku si marolu sakap doa tulang naberon sakap alai imaharo pangatur ni Tuhan mungkin naruh pendek ko sarma tua doh, nang rohan apa nami be ko sarma tua doh. Cuman agak teh sugari rona ni botoki. Daksi bonam mito na hupangi pola daw. Dangi ko bono mo au hebeng saguni jagal 10 kilo manang na horpor sada. Daw, holak kata sanga pide itu. Itu babak kuna tulu. Boleh tekur hami babam. Kata permisi do hupangi itu. Adonnya rencana kusono. Adonnya sono itu. Au pe di jalan itu hari malu horai do salah. Setabi to rodo ho tu jauh. Ama hatam makata hatai. Dang na permisi. Makata hatai kita na dulu makata hatai. Ana tulur hami babam. Inna rohaku muratuk salah biawi kira rohami to. Molate ma kami mazal horas. Jadi nang tuha ma para kuning goro nate. Tujulan Eropa para doli. Asa burung-burung godang do pa putus sudi. Rapi tama modai botot tau. Arga hian do dihami. Nakim wala hulak to salanai. Asugari mangolu berek bawa sangat piat dohami. Ale mole atema mangkar ada pasanari botok kotuho. Baru tahun Maria ido nang dohotan.
Walau tabu kain nang lewati, wah musih. Adik kong ngajal hobe, nang nabal gageleng, sian boruta, aw sana poruku, lipari bola bidrong aro. Sido juk ngero aku isi. Ale tokku, nang lungur roham, si pura bakar de toy. Ida mama boru. Bagar dunia ini babat tay. Si pura bakar de tokku, unang gabe, adong jarak di hita tau. Asa puas wakki. Mau nak kutuntuk na yau, waharu hari salah ni lapor. Tokku dah. Jadi malah ada tokku. Tujuan na. Ibu-ibu rumah gue. Oke. Dong kamu sarung matuwe. Dah, bebek sarung matu hoy boto. Bereng abiga. Lek kuna hinasada, sonari non bereng ko ngabigo. Wah, bangga warga Sigalinggi. Bangga nang negola. Jadi ulak ko nakikata kito si bora pagar may to kui. Diho nang dibebereki. Ba tujuan Erope. Idok na dua-dua do. Asa belintang do pagabi natin abot-abuan. Arit taro gabi to ala totok kita marasi pauloluan. Asa durhaduk kamen apa tugu-tugu di lopo. Saur batua amoy bato alay kotakas maho tugu-tuguan ni pahopo. Asa sa disolu saat batu buatnya saat tuti keras. Nungga saat debek kodakmu turahula marga nenggolan nang turaja salhukna saat mahita gabian saat mah horas-horas. Songoni mah sekami walaupun ditambah kadongan nanti kita baik. Abang sadah tamahita kita bajotik naik aparadoli di sinawak nabi nasa mana teh senggiak matujulon nerun dihabiak aparam ya tuk tugula peon setong di matutu padean nami ya tuk tusira peon siacim matutu padean nami songoni mah songot pani pulis kami aparam marga Sigalinggi mau lihat emang Mau lihat naruh aku setiap pagi mas sama jalankan kita teh. gabe horas. Amang nomor nami. Arana yang mersi jalan ama mersi suka dihabian kena mana nami sisa dapat kena buru di pemurun nami shopping baik dah mang tahu partis.
Orang saya nak anggota. Pas sama tidur dah. Dan mulus ni udah nggak dipilih. Itu, oke. Pasat tamu mak. Lalu tu sehat nama mang nami. Tu kejak nomor ya sarung lau mengajari. Oh, lor aja nami. Jadi baik kamu mak ulos ni boru mak. Kalau tu hello boru mak. Molon dai ko perwakila petuson. Do sumaramu. Mengajak pihak utik tikon alai tong marsipak kilala kita pasahat ma pasahaton hatan uli hatan dengan tu hoangi. Cek satu. Iro tutu diho ito dison rohani hula-hulam dinalau pasahaton ulus nagajang ulus torok rabu ima disiala dinapasahat sulang-sulang paho-puho ito tuhami hula-hulam marga nenggolan jadi dison lasma rohani dagingmu ito lasma rohani todim dia mau permusik nami ala naing pasahaton ulus ni iboto nami memahami asa bedamang ma nahupartu si Dapat tong mamang. Ala pasahaton ulus selak. Kamu harus birunga. Sore mai to. Sore na tu ma. Ado haru ga mena tu tu lebu. Nang mau sarwa tua. Pato gutu kundu papo dai to. Matu tu. Pasak mau lus papo mamu se. Horo pak. Pasak lus marah bro anggi. Berekku adong doh hatani nama dua medok berekku hatani halak boy hatak honon dokter ni halak dodang boy dokter honon jadi di sope hatani pung mo maon nahu pasahatot berek di napasahat sulang-sulang pahopohamu di sope huwak kami matong ulus nagajang ulus mangiring anggiak madudu mangirikon ay paso ng mangirikon anak mangirikon buru di hamu tujulan narion di paso-paso Tuhan pasok do kajang nyumur jamu berik kurang pasahat damang mamusik na pa sa toki pedi asa upasa dari rohaki
Aruso ni ma dihangura jana yang baru nami. Naraku ketemu nomor si horasak kita. Alatu ulos aka tohorani doa naraku bahawa nang duhali. Iscak jong neon baru nami on. Jadi di doa itu ulat ta dia ka ulos tohonan naung tahatai do ulat ta sia alain nang berdalat tu oh ni matulah manang nasongod dia pe al naung tahatai ala orang nai nama manang nasongod dia pe molohami madokon jolosiko mai rejanami na orang nai baru pe jakas holo Atur suhon rejanang baru masih. ela sorpia Masuk lagu durbodamu tong pasatonon. Ditarak ni apa tay? Kapartahonan. Pelasrohamu. Malau perhatiannya ke dalam yang nami don unang beri kabusian nilai ni uloson. Alai pasrohan nami. Tuhata nama gohi pasu-pasuna malau tipis piau manang kapal. Asa dohon nami asor nama tua. Asa ania du bagawin itu betabuan. Ari musa humna dora dari pameron nami ala takas lo beri kami umar sekololon. Apa? Matutu. Oke, Torson. jadi songoni matulang. Dia ke dos rohata ditaringo dia ke dalam tangyangmu di tohonan dan pasah mutuami nungga saha. Puji Tuhan mamoliate me Tuhan boy do ibe ko songono Tuhami. Tuhami ulah-ulah ada moliate me Tuhan. Tung mad moliate situ tu rohami. Aka ulah-ulah terlu mo biawi nang udam bangga situ tu rohaku. Au peso ngoko doi nang me do akang kimi ditinggal bapa udan foto dei. Nang sangku bapa mangulau songonan ulah mon. Puji Tuhan manggi boru esian. Boy beko songonon. Sei tapi Tuhan mari hogogo. Tapi Tuhan di hoaka rezeki. Aka ilian ipasu-pasu Tuhan akan ulam. Pasu-pasu Tuhan aka pahupukon. Saluh naka na nirencana nomu ipasau Tuhan. Dengi pasau bisa ada. Saya mudah-mudahan manon marudu akan nadenggan. Jadi ido sidono kuto rodo inang seluat nadeo alanilas ni rohaku. Tungpe manang nasongod dia ulok na hubuan marotor dimdena las rohani badammu. Jadi ido sidono kuto jadi saya selam tudenggan nama ho marhula-hula selam tabai aka Tuhan ho kapasu-pasu nang kapasu-pasu ni hula-hula. Ate ma kita bayi ido di boruku songoni nang pahopuku boruku abang galiabun marbun hoppo bangga situ tu au boruku dangarong nah yahu bege kabar mudung mate helakku dajal ho imana buat sakko dai nang da boruku di pahopuku saluhuna burju mahamu tu borukon Kuboto nariting do baru nami, maloha mo mangaju baru koda, satu masa-masa pa mo awdo no madeng dekam da, akapahopuk ko, ulagay, asay mo toho, ima holok ko tuho na pahopu hasian, holong dehataki, dang juga talay riting, dapudan, songon nido ni hataw pasa madohonok ko, Mariam doho mortir sinapang masjid di Jakarta. Arya doho borengin tuhata madongata. Jadi makatama ita melihat ma di tuhata nakining tarak ni siya bapama. Kami tarak siya unopung disun kami sudi itu. Marlas roham marulupuluk ng to dinami. Mameret kamu nung dibay kamu ulang mula. Oma mula ni pasu-pasu tuhamu olak nyon tu akka pahupo disok kami sian apungu pinopar nyo pungu parsi diangkat olah persamo sir nasaro amat tubur ali isod do hami sudina akka pinopar nyo pungu ala ni Maria ria to dinami marlas deroa hami di baiko ulaw mo di hapor saya hami tuhatta mama sumaso hami gabi tabba magajag nyumurmu Daba musik. Roma akasiroka nito dini akapahupukon olak nyon nung dibaiko ulom. Ala ninon rapak martami yang mahami
sian hula-hulap na adong siya sa mosir dohot na adong di sini kalangan. Beri kami sa itaba malas no kami to da. So ni masa oti hata sinaw siya no pung muliate. Si tortoron nami marulupulop to diki. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan. Itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan. Itulah Yesus katakan. Aku percaya, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Gloria, glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Horas. Habi naigunan borubere parhamanagi sa sarungaron. Pasahatok pasapasa Tuhamu. Ina diciki namangkar kuyak-kuyak nagok kabudu anak nagok Tuhan naigunan. Sagia ma hatanami apeanon di pasabubuam nutua yalaramu. Horas sagonon, horas nakami. Sagia may pasok nalatak kasita-sitamu. Rumah dua bahamu itu tamu naik tunggu di bawah pusat kamar ini mardono mana dia bisa kapir hamu Tuhan teman bahasa tunake asa hata ni sulu bama dohonon nami Tuhamu atur hismen atur has atur si pora-pora dorgis mahamu horos surat manggar turun nagoki do ada nagok gabe hu jalmora Taki berjalan galinggang sa nagarigi. Bidik tani udah munon. Tubuh hamu nomor anak nomor sana. Saya doh burbu permas do parebe. Asa horbon isti kota di nasi sapang na wadu. Perbutu hamang didik permata mga duadu. Ibahan manggaga di hutaber nga duadu. Pasu-pasu no pasatabi sude. Takas may apu martawan gabi. Gabi na. Jadi hita Pak,
Iya pita mamang pita. Alas isa dar tortor dito uruton go hata ser hata mai tasak kita. Tuang buru nami lo kok arong Muhammad do hata sahalak. Pasok na mahami. Baik macam nak huruf kamu dah. Kasihnya seperti sungai. Gimana kamu? Iya.
di son ng kabire namin sa luna. Masalas rohan namin, kami akahula-hula muna narong di utaon. Di na di patupahamu. Ulo muna mangido kapasu-pasu, pangurupiyo siya kula-hula marite ititangiang. Jadi taruli kami ng kahula-hula narong di sigadinggingon. Marhiteo tongka dongat tumo namin na sa karong araw. Asing maruhan ito hatta sa di pasu-pasu matutu, ulot ta sa daryon, marhite-hite ulaw na pinatapumunawon. Dabok madiha mo kapanggayo parhorasan, dabok kapatsarya patsamotan, dia ka berenami, naneng manguli hatok madaputar rokap, dia ka naso manguli dobe, tong madiluluya sa taputar rokap, ibur magurang kanamet-met. Jadi di sono patupahami, ulus toro rabu, ola paritin di tangiang dong, molo ulus sa dia manilay nyon. Jadi molo siya kami kaulo-ulo muna patujulan ni atakku, tuksoni pe ulus toro rabu, nahulak kapanan ng marulupok kamu, iboto namin do bere namin di son, say gudang mapinasuna. Jadi molo siyan pribadi siya nao ito, ba dilas ni rohan nami, sa di cakok kau masudia kapasu-pasu, na siya kula-hula muna, marhiti di tangiang. So nilok na tayo pasa marolokku, at durhaduk kami na patugutungo ni lubu, sa isar matua may botokku patugutungo ni pahopo. Matutu, pirma poki bahul-bahul pastalongan, manang dia may botokku, mga nakka, mga luliak kapapagana lumaki, sa itu tima rapota prasabiat do panggabian. Saha sulu saha tubotean di tingaras. Nunga saha di pasat tamu ada nagok. Sulak-sulak pahopu tuhamnya kahula-hula muna. Saya saha mahu gabian. Jala saha keparorasan. Gabian majalah horas di tabai dong amma. Anggi Doli Siregar. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang di Bungwata. Terlebih ma dihamu keluarga besar Markasi Hopping do di iwoto nami maula tema di Tuhan ala di bagasan hai pasod do hita jala markas roha hita di bagasan daryon ima di napatupa ulaon marhite sulang-sulang pahop puhamuna tu hula-hula muna marga nenggodan jala songon hatani nama tuwero na poltak bulat tulay na si Raja Mangguli. Di pasahata muna, batu ni sulang muna, tula hula marka nanggulan, dohot do hami marka Siregar maulay. Jadi di son ito, rodo hami siyan marka Siregar, marhite udangan muna ima, dinapasahat adat tamuna, mabuan ulos itoro rabu hami. Jala mula ulo sodo ito, holan parhitian dood dadata mangido tangyang tuamat tarebata. Ang giat ma marhite ulaw muna sa daryon. Sa ilam ditabay tuhat tama di hamuna hay pason. Ditabay pasu-pasu na marlobiat di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulo muna. Talumowi diak kabere nami. Sa ang giat ma tumibu dapat arrokap yak kanaw magodang. Yak kanamet-met sa ibu magodang maon pahihuto muna. Tujuluan nyarion pasu-pasuon nito hatta. Asa songon hatani situa-tua ma dohonan nami ito. Mesita batua baina perlinggoman di Siborok. Debatado nomor 2 luhut nama hitau di Parorot. Aku pasat tayo ma. Binuhu muna martidangi ano tadi bata nomor 2 tiardo ulaunon. Pai masuk sahat hataku tu ibodokku do ubereku dohonokku doho anggi amani palen takas do di botoho ini amani palen nih 2 ibotom di hutaun maselas maranak marburu alai dak ubereng ison ini do kanggi kuna duai naula dak kapaniaran nama ison asa biar pos berbakar daw itu 22 tahun audison 20 tahun ma on ipar bapak hoa teh baru asarowau ala sunari si solhok mo ngadong inangon dang tola inangon sahak do tuau tabal rame do apek kita sunari yari nauli di arena denganon dinalau pasahato pasu-pasu berhite ulos habata konon do dalanna
ala bolo pasu-pasu isa di batata amatan nomor 2 do asa doron nami madihoi to tang yang nami ni aku ni dawa pasaton ulos ador haduka men apa tugu-tugu talini lupu ador haditi patulu-tulu talini horpo martinangi mawatan eba martua di hoito cailean maho nang saur matua uhud patugu-tugu pahopu jadi stongone madihamu nang ibere nami bolo toras pamatang ikut dulu merumah tangga ngabinuan alogon yang husparionon na adong roham mate tungsongo dia pesakap ni roham yang nami akka tulangmu asa pinatikon hujur mahuto pinitapian bebereku saya huk madapo akka parsaulian asa sasa isolu masa ubotin hutiga rasna lepas satu pasu-pasu merhiti habata konon mertinangi amat teribata saya sahab maduhamu panggebian jala parhorasan jadi abang pati nami nama lo malo doho ibu toho doroha nami indalau pasatun ulos pamasu-pasu senhabata baik mana ho bartusi
Udara bola susurut doi Nahaba-haba ubolus doi Udara bola susurut doi Nahaba-haba ubolus doi Unako Kulutiar pasiana sekase Unako Kulutiar pasiana Ayat tanah sinari doi Air rupa bela di bekap doi Ayat tanah sinari doi Air rupa bela di bekap doi Bahwa aku mampu Ahaina Aku bawa Benarohat dia Alusia Benarohat dia Alusia Iulau molas rohanami. Rohami sadutna akka paribamu akka haangim rohka helata buruta rohka buruta be akka biberetta. Las roha. Sokoni dua selam-lam uruk-uruk selam-lam itu ba. Dana petang udang marungutu sudah hita salutna pernah pengudi somar las roha. Jadi nakaning mga gudang biyak ka hata pasu-pasu na niya ka hula-hulat ka hapi taban nami ma sok kami ro songon nama buwan ulos na gajang sitoro rabu asa gajang ma barita gabi gajang ma barita horas tihuang ya songon ni dua ma di perjola dan giku asa tangkoy ho ni lobu ada kakiti tuku-tuku horbo asi maruhan yang mata di bata di ho nang maatok ko sarma tua jalahut mau patuku-tuku paupu hut mau marnini dohot marnono janak kusure lumobi makan obal ga asa pinati ko kujur mai di dolok ni topian tu dia petok kau mangalaka sa tucima dapat apar saulian binua ay may na binatisawan asa minum akadongan. Sa itu matok silokap nito di muna asa adong donga muna marsisukunan. Jadi di son adong songon batu paham ya kaparibamu. Songon mga rupitangamu di luar tisadarion. Sa songon espiritua merati. Asa asim na itu siray na ina tongke main na tugula ya jadi hatan pas ahar kayo dok kamu asal titin-tino pamain na kurang-kurang pangaruh na sadia penobat kami orang menonton ya deh amang na parusin namin penopola santabi dia mata raja dot inata suribada song-song dia munaka salu raja ni hula-hula namin di son ka molosong kami anak nina borum rodo hami molo tumpe hulak kami naro ka balas marohamate Odo labana tabona hita akan marpariban akan martodong takas banyak kita tong marsigokonan molo tolap nami dope hujang kon nami doi kang dah jadi las dorohan nami ima diulat ta sadarion dinang manggalara datto tula-ulat ta marganeng golan dilas norohami las dorohan nami tong jadi sedonon nami ka bagajang mamurmu sehat-sehat tonyon mga juajak ka anak todah na tutu ada orang haus segala-gala ma pajak kita ni sakeus tu dia pe hau mangalaka poparan ni neon abang nahinan batetong ma diramo itu hatta Tuhan Yesus jadi songon itu dihamu anak kon nami
Nyan olor hurang marsteda kita. Alay molo songoko sering dohita Jepang. Mungkin di perpestaan. Alay boy doi hurang marsteda. Alay di bagasa pertikyon anakku. Kupata dukai madir nami tu ho molo hami tara maruda maho tu hami. Song ni donang dia muak kaya anak pun nami pe. Molo pedang ison ibotom si Dewi ba panggong ma ibana molo piditano perserahani. Si ronon nami burju-burju hau maromak. Hasid udang maromak. Molo hami na bulan wali 17 Agustus disima hami dang maromak be. Jenyon tongdo udamon abak kumon. Jadi sedonon nami songon hatan na dua munak kaya nakon nami tapula si bagading ma di dolo ni purbatua. Horas mau namar hamaranggi asal lolo mau mututumar si paloloan. Jadi songon hatan na tutum sa ulak konokku sa ni soluma saat tupang gabian malopinob tu tigaras. Jeleleng mahita mangolu sa mahita tu par horasan. Songon lima si donon nami moleate. Abe? Amang nama lo nami? Betul lah. Adok katanya tuan madok kon. Bau mare, bau siapa dan. Bana mau mere padomu dan padam. Sama notut akan nomor pariba. Baik. Wah. Terdapat asa marengke jo suryo kaboro pari banon ke kiri maise. fa sol le tiri papà re pure mi do mi do che mu fa mi re mau bere ragare kota ende kopi di sokaso tere bitha mau bere ragare kota ende kopi di sokaso tere bitha.
piro no pena biro no mao lamo Sinari ampura lama proyek asa pajupan si baru Jawa Sinari ampura lama proyek asa pajupan do pasalon Saonari ta pasada marwat taba ude hokmana auna modua Saonari ta pasada marwat taba ude hoku salon auna pino Iya, dapat nih. Lauro Asia, tu bapak para doa Umar Habiso. Kalau yang kalau udah tak, ya asal orang itu kita Abu Dora, Abu Dora terlalu marido, Abu Dora, pulang ke orang kamu sih. Naung sahat saka ni bereku na pasahat sulang-sulang ni pahopu hobere tu saluhut na akahula-ulam jadi song-song ni manang dohonok ku donang tu bereku amane pale saluh nama poparan ni babatuaku opu rosita tarida totongkuar ni opu ngunai tarida jadi tohodo aka parbuai ni nauli nadenggan naung ni ulah muna salelengon jadi jala takas nunga ditadahamu behami aka tulang muna jadi tohodo meme ni botokku nahinan turut do tuhamu aka bernami do aka burunami sadahamu songod dayo mual kubere kami jala hormat toman hamu pasangapon aka hula-hula muna jadi adong do hatinda tua nama dokon sigumang binabuan burjumuna do totong di bawah kamuna ido dalanna asa dapot aka pasu-pasu do tua jadi nakaning diho itu bere dinau mare deho jadi songo dia omak munahinan jadi tadi do ke tulangmu. Jadi merasa terharu kami, merasa terharu. Jadi dan hora gogomon. Totu saya di ala ni aka pasu doh tangiang. Ni saluhutna aka naman horing loroha. Tarlubobi raja ni aka hula-hula ang tulang muna. Jadi saya nggak mah. Songon aka di parnula muna. Do aka pahopun nameo. Adong doha tani oputta si jolo-jolo tubuh. Ni buat ina panituan manutu pulung-pulungan totong maho gir-gir martangian jala totong ma di bagasan Tuhan itu bere parbuenya kena ulina denggani jalom mumai marhidi akka pahopunami tujula soda ingoti totok komar lopitangat tu amat taribata asa jupang na di jinanahan dabok na niluan dan akka pahopukot tujula soda asa dohono nami ma son ni dio putta si jolo-jolo tubu ador hadupang main nato gutugun lobu ador ratidi to gutugun horbo nang saur matua maho bere pairing-iring anak jala pairing-iring pahopu saat maho tun mar pahopu satu namar pahopu nang marodok-odok 17 tahun ate jadi adong do totong hatani na do tua madok asa pinati ko kujur matong di Jolo ni jabu persaktian manang tu dia holao bere do aka pao pukon tu si matong dapotan parsaudian ido totong olo penemuna asa sahat aka tua pasu-pasui jadi parhitia di son bere nunga saluhut nahami
aka hula-hulam turangmu akopungmu. Jadi sok buat kami do ulus nagajang ulus sitorok Prabu naupita gajang ni umur jala sitorok para mahamu 17 tahun. Jadi saha-saha ni surma satu pertian ni 3 ras toho di rodang ni bulan leleng mahamu mangolu nang hita sadukna totoma sahat panggabian satu perhorasan totoma di pasu-pasu Tuhan emma tutuin dah beto. Jadi ima dan gajang berohon nami jadi dihamu para musik nami ala naik pasat ulus nama kami tu berenami nang tua kapau punami baik kamu ulaon hasang apa dewas batik garon. Jadi rodo sudah dongamu nasalawan manangna sada korps di bela negara Indonesia di Osatikyon ikut serta ikut berbahagia dan merayakan pesta. Jadi ala kebetulan fungsi nami di zon sekaligus fungsi tulang songon nama bayi hatani tulang nakiningan poltak bulat tula di lingkomi hari-hari molonung nggak masuk tulang apalagi ada bela negara pitu sudut tunggu sejari marah-marah mau lihat ya jadi mau lihat ya jadi ala naik pasat urus nama kami dihamu amang nama lo nami bama nahobar tuh sih mau lihat ya Dunia
10 jari-jari pesak pusara hosi majujung. Sangat nama tua nak sudah nak purung nang so sakok palia nak sudah hatani umum. Si benon yak kegalengon nasu sadia narohak karaja nami molohor jari 10 ipe do pesak pusara majujungi tamahawangi ikorro lao mana pada bahamu mani kamu saluk na hula nami sokni pas hatami parengka kamu ma uduramu si aka tulang na basa do na tulang nang dia kasih matuan nami pe gabe amang boru jari sanganon dakola nama di palen ni sorda asa tatu si ruhut siapa batan martine doho nung ari sorda lubuwi bonani bona tulang tabonani arita satu sudah mana doho tulang hula-hula nak hula-hula gawe lupa mana si hopeng nak hula-hula ta si hopeng hula-hula turang narubo jadi asa hudok husoraho di dihita paparan ni babatan atulu ate asara jong-jok asara udur kita lau maniuk-niuk akatulang tahun sorry para husorahon ate jeneraku asara dita amang nama rorami alang engkor mahami lau maniuk-niuk akatulang namion akasimetuan namion pada mang ma godang siuki
niagatan dung marniang. Horas matok kami nama jalo, tubuh madihamu akageleng nami nama ngalean. Saat isuruh masa satu portian, nunga saat akan nauli radenggan parhitiem matutu dinapasa sulang-sulang pahopu bere nami tuhamu tuhita hamu hula-hulana saat mahita liling mangulu jala totong masa satu panggabian saat tu parhorasan. Jadi amang para musik nami baik kamu mah dihami godang asahatan Siti Utui. Las rohanami diulau sedarion diare nauli diare dadeng kesedarion dup pasilas roha diho nang dihan tung liling pinang karak koson om matikina dapot dilas rohanami ahame anong peningkatan diamu hubereng pinopar na borok kunat timar nang berek kopi anong peningkatan jalani ma ito ba asima rohan Tuhan ni saya ditabay mariho akar rejeki lasi roha dabot may ulamu ulamu sehat nama hamuna ulamu bagat nama akka padapotan tuamu dulu nadon marhite ulaw non naking ito tung narok pihatan ng kikon tuho nang atamuro kita ata holong doy alam ni holong na tuhoy at irok kon si buruk puas deh. Ho saling non bubere kami ipaturo kodo ho songko berugelinging mehami. Las rodam no pakai berekon ipatu dari ma halin durina tubuh ni berugelinging. Jalani ma itu kulas rohaku. Dulam pasidarion mariti om itu dikasnyon dabok makan naudi dabadinggan. Dulan narion lewu bui ma nor kaberekon. Bodai dinggan. Obe berete. Tuma mod, bah, kalau kamu dah, orang di mana mikir sudi, mikir kamu nak, lo, masa kangen, nubel gaya udah pesak kangen apa ya? Jadi tahun ini itu dah lasuran kami, di tahun ini itu kami anak tulang ni siulut nak kami nan, ada tong kami tulang nak. Tukson ini kami selalu ni son, anak ni tulang muna, tulis dulu, las marohang itu, tukson ini pernah buat terpakai pahami, Tuhan muna, bere nami, Tuhan muna betul nami, las marohang, cuma korona uli madengkan api kesadon ulamon, jadi sondok itu Tuhan madorokku itu, ba andor haduk kami na tuku lupu, saruma Tuhan mahamu itu Tuhan mangehut potong patugu-tugu pahopo. Matutu. Sa disolun na sa ato batean. Nung nga sa ibig ko ulamon, manggido pa sepatu ula, sa mo to bang gabian. Matutu. Duma ni sa pulupito men na hujo sa pulalu. Paso-paso na jalop sa kulahula mo na, opahamu may martongan ni Jabu. Matutu. Maule ate, itabay dongan. Jadi mulai tema deh. Las roh itu nakaning wahama ima haroa syakur nero haki asa puas teh hujulon narion asalam jono kau do ibu toki ido roh gitu jadi nyon ala dulu mah bapak tak dah oman tuho na tuli dapat wahonon. Jadi noman non tupah punai. Da cadok uli maroham itu. Mono uluson itu ulus di beredo. Pas rohak itu martangnya korak doh ami. Angga ulus di tondi satu hatta itu. Detok kuda angkia detok dujulan narion. Dafok na diluluam. Jupan na jinalaham. Angkiat mo siya marsugot. Buhi pa pa mo ulon ni berekon songon ulong mo. Kumos so martang yang tutuhani. Jala
Soalnya orang senakang itu si buru puas, si buru wakara ngepuas. Saya meso ada marada itu kura, anggia mak tujuan darano itu asa belit tang bapak gabi nanti na bota boa. Aremu na marga shopping magabi itu ala totong hober kami. Hamu marsi pauloloa. Matutu. Yolonon itu hober kami do Maria iya sudah itu. Las roha. Asyik merjulak-julak mah. Merjulak-julak siapa itu? Julak-julak nih. Benai met buta-buta bu. Sudah kapas-pasu ni raja. Hula-hula naliat nalulu. Apa itu persebuamu? Dua metu baram. Apa me martongan di jebu. Asa saat disuruh satu buat ya satu 3 ras. Masa ibu kau lomon itu. Ulo pasak sulang-sulang bahokku. Sahat mah itu hubang gabian. Sahat mahita. Horas-horas. Doh, dia dohanim. Molo dong setabi di hamu akahanggiku di hita marga sigarging rak paparane putra Sri Aja na yabaton. Tabay damang hatak kita bori damang na. Inama, mi. Dio pason neng pasak paso mahami. Lo tibo toko dok tu bahopor. Angkia ma marhite ulon dari bagas satikon. Asajuk penarirahan dabok naliluan na. Pasak paso pasami. Bedamang mo coba na hopar tu si bama. Asing pagi doaku, saya palte una boa manisha, kamu sudah diau. Sudah nanahu kori dari Saudia. Sita dia untuk asing itu sudah nahe. Tuhan dirohani sambil dong nahu kai naibina. Tunengan di masa Sini rohan dari kau kurang loa sama ira Beharohan dok mahatang halusia Halusia witola Halusia witola Halusia witola Halusia Di bahe di alu Halusia witola Halusia Jadi songonon, sonari ulus kita mah, ibu tu ulus tu ibu tu toma sonari pas satu tahu nggak? Buat bena mana? Setiap kayak itu, anu piu masa Tuhan murah kita kura, ya? Oh, banyak kayak itu nah. Lade ma ditiki arinauli na leheton na boru. Kupay huti donyan. Boha holong ni hula-hulay marado poko na boru. Mga piad donya kami sudia akanggim. Songo dia holong ni hula-hulay tuho. Takas dorai tatangihon. Hanna joloy ditangihon. Jala dipangidohon no pungtado. Asa marbisuk. Bisukido na itanopon ni hula-hula tay marado pokita. Marsogo haduan. Boy mamemehonom mui tuak kabaribakon. Na boru dewi takas do honokku tuho na boru muruk ni hula-hula tei muruk holong dei asa unang marmara doho na boru asa sasitong na jala sasikok na nai haholongi do nai muruki jala na sitangi poda do
nagabi gugu suara. Pos do nyarohaku jala hubuat do ditamiaku. Malungod do rohaku mulai na sugot. Ay mangolu mana boruk kunahina. Las dora rohana magidak ahopunon. Tuho pa John. Argaya bang muda ito. Bolo marbikkas pa ito sianon. Ho masih buka harbangan ni apa? Ho masih buka harbangan na ulito. Asang giyak manogi sugot ang gimon. Terlumubi tu abang muda ito. Ikon argado ho ito. Asa gabi arga abang sugot. Imana boru kata pasu-pasu ni hula-hula te. Gonggom may martungan ni jabu. Dison sikak saotik pangarupion. Songon na somal taulahon na boru. Tungotik peon. Belga mo pakor na diho. Jalaboy mangurupi. Pikirammu. Nata peonotik. Boy madungdung na diroham. Ima sikak ni hatanami sa luhut na. Sehat mahita tujulan na ron. Setayahi mana mulik. Mula ate ma. Adong dapat manabaya ka ito? Ngabe? Ido te, mula ate ma. Amang namalo nami. Yung pasope, ro mahami ka. Iboto ni ibotok kon. Dohot tu pahopuko tu Amerikon magpasu-pasu kami rab do akaburukos sa luhna. Nakaning romar ganing golam do paparni dia da marga dia rinna. Perparani parna. Padamang coba lagu ni parna sa takas. Dapat to naman, dapat to. This is
Iya, goyang mana buru goyang. Seribu dua dunia holau tusidonana Ra seribu dua dukutu kalanmu lupa roho Rumah rahasia nasomoni bangalaho Ngoloro disatuki rapi kaino seribu dua Una saja berusia ator di koma orang raha bergabusan di mana bolo di mana bolo di mana bergabusan di mana bolo di mana bolo di mana Goyang pak kakak, hidup, para bibi. Seribu dua dunia holau tusidonana Seribu dua dukutu kalanmu lupa roho Rumah rahasia nasomoni bangalaho Ngoloro disatuki rapi kaino seribu dua Una saja berusia ator di koma orang raha bergabusan di mana bolo di mana bolo di mana bergabusan di mana bolo di mana bolo di mana mana nama Diana Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Iya, kembali duduk. Kembali ke tempat. Halo. Oh, Songonon. Asasal pujo akana doki ya teh. Asabar parjoge jawi do buru kodo ibu tokon. Bajo Rena. Dohop ya marjoget.
pasahat tamuna dalam nitanyangmu diaka ulos sitoro rabu dalam nitanyangmu metang natulang asa sitoro pinoparon boru munaon doh torop akapaho pumotu tiki arena naing rok di pasahat tamu aka ulos negajang dalam nitanyangmu may si gajang umuron unang songo beremi si pede umur asa si gajang umur saluhu na tutik arena naing rok akapaho pumon di pasu-pasu tuhatay lasongon imo molo dihamu kapariban nami lasidutu rohanan dabo tabuin na dekeihan tepuro pora-pora saya damo nomor pariban apalagi boy masih buat rohan saya di pasau Tuhan ma dihamu akan nomor pariban saya dani roha tutiki arena naing roh boy las rohamuna nang tutiki arena naing roh jadi di pertikian ona katulang taringot di nama nopi beremu hami madokon ago belas ni rohanan di patu pahamuna di tikion tung pedang di tubuh hamu borumu pahopumu martongani jamu tangyang mima pataruhot tutongani bagasna asa roholon nami ma asa hormos di kota duk tu sisa pangnawalu perbutuhan mangalilit permata mangalu-alu di baliat do manggagat di hutan do maranggalu-galu sudi hatana uli hatana renggan tangiang sian hamuna tulang nami apun nami mayatong takas martongani jabu saunari petulang rade mahamuna disi asaroha mi madapoto kamu holanon raja nami manang nasongo dia pe di haroro nami madapoto kamu dang namang ulahu kulit tami balias anggo namang ulahu tos ditanda hamu rohami tulang magurang di jolomuna rohami sadok songo dia pe lasni rohanami mandapoto kamu bo malasni rohama katulang dakar tulang dah amang pada nami asamurat nami manoba hula-hula nami paidam kodang sobat-sobat itu data itu berang nabigan salam betul oke Tuhan
Horas. Jadi songoni maka tulang nasa, tulang dalagu doh akka pariban nami. Lumobi ma di hamuna tulang nami. Songoni pe di haroro kami mendapat tok kamuna, molo hami merpangiduan, go malas nerohamu. Molo tu kurang dia ka pembenan nami. Martang yang nagomo samu tu hatta pernah basai. Tu tikir naing ro, urang ngai dope akka tiki. Boy, upatu pahami, lubi balgasianon dia kalas nerohamuna. Tuk songoni pe haroro nami. Mau lihat gudang badi tu hatta, mau lihat manang kita saluhung. Sidok boti pahami akka tulang do na tulang. Nihu turdat ka akadi di ebeg-ebeg. Rohamu barsobat hama kahula-ulam. Tong mabuak kebe. Akka rajane mang boru. Senggi batu tujulan nyarion. Sikat ni. Na pinasa muna tu hami. Sailam di tabe tu hamma. Pasu-pasuna dihamuna saluhuna. Asa sokon hatare na tu baroron nami. Asa si tabatu go si borok. Di batalo si lihat tua. Lugu nama hita di barorot. Si monang-monang mah rajane. Jadi dok roha tulang ala nong sikop bah tulang mamajalo bah yaka. Oh ido ate. Oh isi kita majalo bu. Dos roata amang nama lo nami. Alaung pasikok be di pasatami pasu-pasu itu iboto nami dok bera nami. Idok na tua-tua tinahu muartiu bina tu panohata. Pedamang masih tiu-tiu iba takas bayar sahat mah dok